Today marks a long awaited turning point in the reform of St. Martin's detention system. It's the result of years of discussion, planning, technical work, but as Mr. Carty said, persistence. It also represents a key milestone within what we've coined the Detention Sector Reform Program. Ta aki na groundbreaking na prison na Sint Maarten, pero no solamente e parti fisico ta wordo transforma, pero bo ta mira tambe cu tin un cambio di forma di atende cu detenido. Bo ta mira no solamente nan tin sosten aki di United Nations pa esaki, pero bo ta sinti tambe cu trahadornan, y bo ta varios cu ta trahando cu nan hopi aña caba den sistema di prison, 40 aña, 35 aña, ta bisa bo cu nan tambe ta sinti cu ta tempo pa un diferente modelo di prison. No solamente prison mester ta, ja, fisicamente bon cada otro y den un condicion mas humano, pero tambe e programa di prison mester mas adecua, mester brinda mas oportunidad na hende cu deteni pa rehabilita, pero rehabilitacion ta significa tambe cu pa parti di formacion, educacion den prison y tambe cu por haya posibilidad, por ehempel, pa traha den prison, bo, ja, cuido medico optimal, etc, etc. Y esey, bo ta mira den henter e approach aki na St. Martin ta vibra den e presentacion di tur esnan cu a presenta mede. Bo ta mira cu nan tin un sosten tambe di Binnenlandse Zaken pa e prison di St. Martin na Aruba. Semper nan a bisa nos cu no tin un cen pa un bloki di cement den prison. Sin embargo, si mi mira cu tin sosten cu nan mi ta kere conversacion mester ariba tambe ora ey pa e sosten ey lo por bini pa Aruba tambe. Sin embargo, tambe sosten of no for di Hulanda, nos tin cu percura si pa un prison nobo bin Aruba, so loke tin awor aki ta na den tur standard pa loke ta calidad di fisico, di facilidad, pero tambe pa loke ta e norma di, ja, Nelson Mandela norms en tema nan otro condicion di CPT, nos ta funcionando aki bou di nivel y esey mester cambia. Nos a bishita UNOPS pa nos a combersa cu e director regional di UNOPS. E importante ta pa no solamente, ja, cu ta conoci cu esnan cu ta tras cu nos, pero e otro ehecutivonan tambe. Y nan tambe a combersa no solamente riba e trabou tur si awor aki nan pa yega na un, ja, punto di salida pa un diseño pa un prison nobo, pero tambe pa mira cu otro tipo di sosten por brinda. Y den reunion ey nos en todo caso e commitment tambe di e director regional cu ta duna indicacion cu nan ta dispuesto pa no solamente yuda den fase nan di preparacion hasta pa mira cu nan ta haci completo e construccion, pero tambe si ta necesario cu nan lo mester, ja, interveni of intermedia cu otro partenan cu ta cu di parti, por ehempel, di financiamento cu nan ta pa habri PC. Kiermen conversacion hopi valioso, necesario pa e proyecto, na nos proyecto di prison ta uno cu tambe ta hopi grandi y cu lo rekeri hopi miyones pa por financia esaki.